my god, rainbow des. Oh my god. Wow. 幸せになりますように。日本の外人の皆さん。すごい綺麗。綺麗な色。私のメリの家の前です。Oh my god。綺麗。神様ありがとうございます。もう治りましたし、でもまだ時間。お盆休みだから、まだ長い休みが。まだ18に仕事行きます。3ヶ月ぐらいが休みです。でも、幸せ。レインボーコラー。Oh my god. Yes. Thank you, Lord. Ang ganda ng rainbow color. Mawawala. Anong oras siya mawala kaya, no? Philippine itadakimasu ni. Kono nichiru. Rainbow colors. Kanina kumikidlat ng grabe. Tapos biglang umulan. Tapos ayan. Kaya ayan. Umuulan. Biglang lumabas siya. Thank you, Lord.